Вунӑ ҫул каялла пирӗн республика Пермьри авиакатастрофӑра хӑйӗн мухтавлӑ ывӑлне, Федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи дзюдо федерацийӗн президентне, Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутатне Александр Трофимова ҫухатрӗ. Тӑванӗсемпе ӗҫтешӗсем ӑна манмаҫҫӗ, ҫулсерен тӗрлӗ ӗҫ-пуҫ ирттереҫҫӗ. Тӗп хулари 30-мӗш шкул ун ячӗпе хисепленет. Ҫак кунсенче вара дзюдо енӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри ӑмӑртӑвӗ иртрӗ. Ӑна кӑҫалхипе 10-мӗш хут йӗркелерӗҫ. Чӑваш Енре дзюдо тахҫанах анлӑ сарӑлнӑ. Спортӑн ҫак тӗсӗпе кӑсӑкланакансем паян та сахал мар. Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Александр Трофимов та дзюдопа туслӑ пулнӑ. Шкулта вӗреннӗ вӑхӑтрах спорт енне туртӑннӑскер физкультура урокӗсене ытларах кӑмӑлланӑ. Кӗҫӗн классенчех тӗрлӗ спорт ӑмӑртӑвне хутшӑнса малти вырӑнсене йышӑннӑ. Ахальтен мар ӑна федерацин Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи дзюдо федерацине ертсе пыма шаннӑ. Ҫак ӗҫре вӑл чунне парса нумай ҫул тӑрӑшнӑ. Ун патӗнче чылай ача ӑсталӑха туптаса пысӑк ҫитӗнӳсем тунине дзюдо енӗпе Пӗтӗм Раҫҫей ӑмӑртӑвне уҫма хутшӑннӑ пӗлӗшӗсем те аса илчӗҫ. Ырӑ, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп чунлӑ, вӑйлӑ тата чӑтӑмлӑ пулнине палӑртрӗҫ. Пурӗ ӑмӑртӑва ҫичӗ регионта пурӑнакан 14-15 ҫулсенчи 200 ытла спортсмен хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене Чӑваш Республикин физкультура тата спорт министрӗ Михаил Богаратов саламларӗ. Александр Трофимовран тӗслӗх илсе спортра пысӑк ҫитӗнӳсем тума сунчӗ. Министр сӑмахӗсене спортсменсем кавир ҫинче ҫирӗплетрӗҫ. Ӑмӑрту хӗрӳ иртрӗ. Никам та парӑнасшӑн пулмарӗ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх «Спартак» ушкӑн спортсменӗсем иккӗмӗш вырӑна тухрӗҫ. Чулхула ҫамрӑкӗсем вара пуринчен ытла медаль ҫӗнсе илсе ҫӗнтерӳҫӗсем пулса тӑчӗҫ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Валерий Резюков.